Pita Pua no I Puana Ha'amohe ofo Moe kala o tomai Peuhu whakahe Gara mano ai fuga Gausu fia fia he ofa honua Oh my God. Tumua tuku beha tuku koloria ke o tua. Koe hauta e riua universi, koe o tua e tokai maananga. Ono saila ku tau lave mono ai.
Ko e vuni walu ia loto tatau. Ka koe whakatupu e univesi. Ko e tua koe tamai, o tua koe alo, o tua koe lau maari e maa oni oni. Tapu ke hau toka e whanua, king tupo wono. Tapu ke taine kuini, kuina naspau tuku ah. Whatapu ke piri niskalau ni mono whare, whare tupo umo a mo heofu. Whatapu he niki he hao eiki kotoa e whanua, mo hata e whanua. Whatapu ke he tufunga whanua ka koe whare a matapure. Whatapu he niki he eiki pare mia tonga, hau eiki minista. Halo e whakalau maari e rerei, ai kautaki lotu e ngā hifunga waka. E maasi hatau whakaolunga tonga mo e si kau whakapaya he ne lotu maa oni oni. Whakatapu he ni ke ongo whai whare a whiwhine pia mo tangata. Kau tala wou whine mui, si tau whanau. Whatapu mawahe he ni ke he sola pia mo e wulangi kotoa pe kua lolo o tau whanga o tahani. Ka e tuku pe mua ke u tala mo ka apui. Pea u lalo awa atu he tala malu e whanua e tala o tua motonga ko kutofia. Ka e ata pe mua ke whai e me ea ku tau wanga tau tolu ki ai. A e usu ono nima ngea u mātaha o e usu ke mo whamu apu ki ai mo drive hati hake mo kata e he ai he whiawini. Ko e whiawini ko e whiawhi whakakoloa u tau whafoki pe langi ke o tua. Tau hi ofa ku whai pe mo e wike ko tau si tua ki ai neongo ke i sāpate. Ai tawhaaki whakawe site pe whakahihifo o i mamani. He husapate whakakoloa hifuaki mai a hono lau maari e ma oni o lave monu ai o hange koe whakarea koe he ngawe wahe uluaki ves uluaki. Nā u i he loto pe taha, i he wheitu pe taha. Pea hifo mai lau maari e ma oni. Mea ku tau tuu karikari ai he taha. Tuku e whakapāti, tuku e ai mea noa ia, ka tau tuu pe koe whanua pe taha tonga. O tau tui ku taha pe, whare a hou eiki, whare a matapure, whare kau taula eiki, pure anga, o ngahi whare tau tū pe whare pe tataha pe ono whare. Pea ku hifo pe hono tawhenga mea kotoa pe mei olunga. Mei he o tua pe ke tuku pā tupo uluaki, tawhe mai hono halanga hono tua. Mo ki tau tolo e kakai e whanua, ke kei whai pe hono tauhi mai, mo no malu i mai e o tua pe mei langina. O ku whamalo heni, ki he kau tangata ku nau tu, ke mau front line mo laine mua, hono tauhi, pea mo hono whakaauha, a whainga tui o ku iloa, koe tui whakapatoa. Ka tauhi whakamato ato, ki he whaunga o e whanua, na e whakatoka mei mua he ulaki whaa. O whakahifo mei langi ho tau koloa, tangata ai pea tonga e a koeni. O whamaloa te kau tangata. Kau tangata front line, o mau laine mua. Kau tangata me he i kare, kau whiwhine me kau tangata heni me kangaru kiwi ki no sila. Hamala o tu tonga. Mea kuungo i kau a mau be hokulo to, tau tu whakataha. Ke whaia ngā ue koeni. Whamalo atu ke hongore tio. Ono kei mea ngā ue, kei whakaata, whamea ngā ue a ke ki motua sewa aniti koeni. Koe hui koe whata mwe fua whatongia. Kia tupo upa moho eiki. Ka langi ai ho tau o tua. Ki ato e pe tau ngahi whanongonongo. Koe wike ka hau te ufolau atu ai ki no sila. Ki he kamata e tau wike vaiwa anga e tau e tau kāto anga lotu whakawheta. Ki he tauhi ai o tua, me tau hūwhia ai tō wholofola e ne a whio ke whakaola. Ke ngana ko e tenga le rei, ko tō mai ke tau teu ha kere le rei. Ke whakaola e tō wholofola e a whio. Mea tō matakakano ki he pure anga, tama pare mia, kai umaa ai si hou eiki minista, ke whaia e tau langa whanua. Ko nuu sila, e tōnaki ka hau, whaia e malanga,
A koe whakakoloa ku kei whai bebea me ihi whangatapu. Mea mi hono ngāhi fungani o whangatapu. Ai whakaawa e tau ngā ue. A koe tahine pirini se siuri ku tapu. Koe tangata malanga ia, koe hou eiki malanga ia. O e tau malanga whakawhetai, he tokonaki kahau. E fakahoko ia i he inu silana. I he aho tokonaki. Ka kohono nima o sune, wike kahau, tokonaki wike kahau. O ku whai ai e tau malanga inu sila. I he whare lotu pulela a, i ni urini. Toki mahino ka te au, e ku whetu taki monu sila he wike e ni. Ta o ku tau malanga he tokonaki. Pea tau polotu he aho sāpate. Malanga he tokonaki. Pea tau polotu he aho sāpate. Inu silana. Nele rea to e motuani. I he kamataanga o e wike kahau. Le rea be tau susu inu silana hena. O whakaverevela ho tau ka inga. O wegai ko tau whakaverevela he mea o e kakano. A koe whakaverevela he mea ke whakatopono e lau maria o e tonga. Tau hufi ai ho tau hau. Ngau e ku tau whai. Hono teke langi o e otua motonga. Ko tau tofi a ia. Nau tau ki whakawheta i beo ku kau maa wharela. He koe tahine princesi. Koe taha ia e ngāhi fungani. O e peko e ngāhi. Koe fui lupe o roto palasi. E tahine princesi uri ku tapu. Koe uhi e koe whanau tupu. Koe hako ia e hau o tonga. Au tau lau ka wai. Koe uhi e ku kei. Koe hako e whareua tui. Whareua e whanua. Ka koe hai sipe o kauharauta. Koe tahine ia tene toa tau koloa. Kuia e hoki koloa. Toa i ke urea i he whakakoloa au he tahine whikawaki pia moe tū. Pia moe ne ngai kawinga ngā ue. Ka ko whawhetai ai e mau koloa. Lave monu ai. Pea koe polotu he sāpate, he tau malanga he tokonaki, nusila tau polotu. He whiawhi sāpate. Whawhetai a tau lau maari. Koe tokonaki hono ua, ko Brisbane, Laikati, Ipswich, wharelotu o e seasi whakatahataha. He tau polotu ai tau tolu, he tau malanga ai. Koe whaiwhikau pūre beo seasi whakatahataha. Ko ne tari le rei ke ne whai hono malanga ai. E tau kātoa ngā lotu mu whawhetai. Ko e wike hono tolu, ko e whalai te whai ai e whakawheohi, ko e whakasosiare a sene, ko no tokonaki au whakahoko ai malanga a sene lah. Ko no whakakoloa, ko loto le rei ai sene whakaofo ofa, ke nau lava mai ke kau whakataha pe mo sene lah. Loto sene lah. Ko e ngo kulupula lah hi e ua ai tū i sene. Ua loto maa o lalo. Ke nau ngau e whakata. I he malanga ko e ni. Pea koe tau lotu ia mo e whakaamu. O ke hoa tatau. Pea mo e wike hifo mai lau maari e maa oni. Ko e ngā unu e mea ko tau pe. E ngau e lau maari e be taha. Mo e loto e taha. Ke tau langa e whanua. Ia no ngā tuunga ko tau pe. O tau ngau e ai. Kono tolu rewa ko e wike whakaosi rewa ko polotu ia he aho wanima o e whiawhi wanima o sune o e wike tutuku ene o e ako e ngahi api ako i Australian whai aki Meripoane. Ko Amerika ko e tokonaki ono ko e sapate ono ulot whakatahataha ia LA ki Disneyland ki wharelotu i Disneyland. Pea koe wike whakaosi ku mahino mai ko Frisco tēnā ulotu tēnā ulotu whakawhetai Frisco he wike whakaosi oi mahina katau whakataha pea mo Meripoane. Ko e wike uluaki koe o siulai ko whakaosi rewa e tau whakawhetai whakaosi e tau whakawhetai e whakahoko ia ki Bundaberg. Ko Bundaberg tēne toki whakamā opo. Pea koia,
ko e modu a sevaniti e mauiai pe mo kautori ko Bundaberg he area Bundaberg whakafuafua e toko wange au tupu ko hai be lava mai ai ke malanga whai Bundaberg mo e kai ngā tonga ko i Bundaberg te mau whakalere atu ai ai malanga he wike uaki ko ngata anga ia ko e tau rere fuka rotonga vai wanga tau i he tau lotu pe tau whakawhita i mo e whakahiki o tua na ko whamalo atu ai ki he ngahi ngāwe lahi ko toa pe u whai kono ue whamalo heni ke ngahi kautaha o nau tau whetuku mai ai koloa mo tau whetuku ki tonga ai tokoni ko tau kakai ngowe i tonga mo i kau tau tai ai ua tangitangi ya nai i Amerika ai pehe ke kau whewhine ko eni pia mei Hawaii i na ngawe whakatahape mo nai o whai hono o whetuku e tau mea kai ki Hawaii i pia mo Amerika lah ai pehe foki ki he kautaha ai kalapulolo ki sene pia mo e kautaha uta ko e halahihi fo ko e ngo kautaha uta ia o ko e ngo kautaha uta ia e kai ngā pou he tu na tau whetuku mai a sene ko e halahihi fo pia mo e kalapulolo ne whetuku mai a wawa pia pehe ki he tau atai na frei ki no sila o ko na uhanga tokonia ai whetuku ki tonga mo e whetuku mai mei tonga ai mea kai pia mo e ngahi uta e tau kai ngā tonga ki no sila ngai kautaha koe ako whamalo atu o mo tokonia o tau kakai ki tonga no tau whetuku mai e tau ngahi koloa ko tui koe osia e tau ngahi whanongonongo ko whaamu pe a honi ki tau tāwe molaka koe ngahi mea ko ku whakaofo taha i he weekend ni ngahi mea ko ku whakaofo taha he weekend ni ki modu a sevaniti koe ne au ki hatu unga o ku aluia ke toe lahiange ai whakamooni mai pe ai patoa ki he mea o ku rea atu ki ai usu. Ahoni na mo mandui na aku polokalama ki mua o talanoa ki he kakai koe te nau mawahe pia me koa tini. Na ku ato ai ngahi hingoa koe ni. O sias po hiva o saya piukala pia mo wosa. Mei wosa taka. Foi tolu koe nau tuku i atu ai. Pia alu koe ni laka koe ni ki whee koe ni. Ki wharearea. Pia ki puri bea wosa. Kai alu bea sa spohiva mo saya piukala. Ahoni hou eik mo e kainga. Whakamooni ai mea na akurea ai ki mua. Iyo ko asimai mo wosa. Ko sias spohiva saya piukala. Mo wosa taka. Ai tolu i hai koe na kurea ai he mahina ko osi. Te nau mawahe me he koa timi. Koe ni whakamooni ia he ahoni. Moe uhinga e nau kau ki he e mawahe me koa timi. Koe mawahe asaya. Koe uhi koe tau ke te api veni. Koe mawahe a wosa taka. Koe ki i pāpetia atu i wata. He koe talu e ne tupu. Koe ne toki ngāwe ha ngāwe. Ka koe huinga e ne ngāwe ana i atu i wata mo mea kono mari. Ka koe mea mari e. Talamai he toko taha pia mei hapai. Ke talange kia wosa taka. Ke whakatontonu e ne mo ui. He ku lockdown e mari Amerika. Ka whakatontonu e ne mo ui. Tuko e whana moa. Mea kou whai e tu i wata mo pi veni mo. Mea kou e ka watu mo. Ko e tō taha veni mi hapai. O ne fakahoko mai. O tō e ka watu mo wosa ia. He kau turi moa ko ia. Whemau ia. Ko e tau fua whatongia. I he pure anga. Whemau ke tau whakama oni. E tau mo ui. Ke whiunga. Pea mo e ngāwe u tau whai. He ko e tau whai mai pure anga mo e whanua. Ko ahoni ko mahino mai toko tolu ko ia. Ki mua pe tau hoko atu, ko whaamu ke utala noa he ki mea koe. Koe keisi koe a manu o pangai. Ko whaamu ke utala noa he keisi o manu o pangai. Ui ke e nina ko toki whanongo ai he ngahi vitio pe au whai ai mo e ki tik ini mo e ki whakatotolo holope he kakai.
ki he tuunga hopo koe manu pangai, pia ku mahino ka te au, ki au, moe lau pia a aku, oku kai ke whea, ai tūtūni nai whai ka manu pangai. Koe uhi he koe kula, oku ikai ko ha whangota ia a manu pangai, pia koe whonu, oku ikai ko ha whonu ia a manu pangai. Ka e whihia manu pangai, he koe uhi ko ia na e kore mai ki ai, ke ne fakaheka ai kula ke awe ki tonga. Nako mea koe maria ke oe hopo, koe kai ke whai e whai tu ni, ka koe kai ke peisi he whekti, oe halanga koe oe mea, oe whonu. Koe mea veko whiawhia ai o kutari, e manu pangai ai tu uni, ai mea. Whamau anga, ko hi he koe. Ka ulahi au pito e ngahi mea ia o guawawa he keisi koe ni. Ha? Nai rekomendi e he talatala ke kau polisi, ke ono afe tupu pe mo ua. O mai he whakamau ia, o riunga ua, o ova he riunga ua, taha mano ua afe tupu, ai mo ua ai. Ova ia he riunga ua. Whakamahino le vai, o kuia e mea whihalaki. Tau check pe tau toi ngahi uriare ti, pea he gai ke uofo au. Koe ka kai toko lahi nau pehe ke whakahifo mano pakai mo no la kanga koe ko wana o haapai koe uhi koe whatongia koe ni. Ko kau au he tui koe ngawe na whae mano e pangai koe ngawe whakasamare tani, he koe kai koe ne whonu koe awe ia ke kau mea. Na o mai o kore ki ai ke awe ki tonga ke awe ke kau mea i eua. Kau koe koe whonu ea mana pangai, pia na kai ke sio mano pangai koe no whangata e whonu, koe taha e ngahi mea, na e tonu, ke whai hano sivi pe koe whonu whewhine, he koe whahai tau koe whonu whewhine pe o tapu ke whangatai. Pia koe natula koe whonu, o kuia e lahi e whonu, lahi sais, hange koe fua koe nei ka, pia koe whonu tangata pe o whangango fua ke tau tai i, pia tuunga he mea koe ia, koe judgment pe ia aku, o kuia e mea aku namu kuma i he keisi koe ni, a manu pangai. Koe mea beko whaam keu ki ire ai he keisi koe na manu pangai. Koe mea koe ni nā kuhinga koe ki ai, i he hulutua koe e tau i e mooni, ko alupe mooni ia o rea mai aki pe ia i loto he kaupatoa ke whaka mooni ki he mooni koe o ku tau i atu aki nau tolu. Pa te wate ngai whaka mooni koe ia. He te mou whanongo pe modolo o ilo. Koe pēsi koe a aku, o ku asi ai e, koe pousi ko e ni, koe pousi ia, mei he patoa. Pousi e nia, i he mea koe koe ai koe ari hai lui mo mea, Ai pēsi koe ai koe ari hai, ai pēsi koe ma ue ma he kakawa pe. Pea ku pehene anga hono whakarea. Pehene anga hono whakarea. Koe foi pousi u pehene. Ai ai rewa ke mou iloi ai taha e ngahi uhinga totonu o ku piki mate ai, piki whakawheke ai a tonga tapu uluaki i a piweni piukala mo tu iwata. Mo whanonga ke koe. Koe pous penea me iloto e patoa. Koe ongo tama ta e ufi, ta e mi ngao, ta e nana whauwhaua. I he na mau e nau o e tangata furi ki wanu pehe whau, o ku whakakaukaua e whakafofonga o tonga tapu uluaki. Koe ongo tama pe koia tena lava o lulu ia tonga ke lava e temo kalati kakato. Mu whanongo ke pous, koe pous ene e patoa pe nia, i he pēspea e patoa. Pea pout lewa e ngahi uhinga koe ni. Aia te tau sio atu te nau toe tutua nuku alofa o ka ikai whakamooni huafa e tamatu i he fo ilao e ono po toe. Tā nei ke tau tala noa tu usi ulu a piweni piukala ia. Wow. Very, very strong.
leather. Koe pousi eni, ka pau te mou ki he pēsi koe a haiwani. Ai maue mā he kakawa pē, koe pēsi ena e patoa. Koe foi pousi e. Kou lau atu. Mou dolu koe o ku tau freni, mou huma ki he ku pēsi, o ku asia e pousi. Koe ni kau toe lau atu e whamatala e pousi. Ai a rewa, koe mau ilo i e taha, ai ngahi u to tonu, o ku piki, whakamaka ai, a tonga tapu uluaki i a piveni mo tu iwata. Uluaki, koe ongo tama, o ku tae ufi, tae mi ngao, tae nana fau. Hua, ihe na mau a nau o e tangata furi ki wanu pehe fau, o ku nau whakakaukau, koe ongo fofong, koe whakakaukau e whakafofonga tonga tapu uluaki, koe ongo tangata pe ko ia tena lava lulu i a tonga, ke lava o temo kalatika kato. Pea pout levai, aia, te tau toe sio, te nau toe tutu anu ku alofa, o ka pau hekai whakamoni huafa e tamatu i he lao e ono. Koe pousi pe eni, ae patoa, whekau aki moe. Ngahi mea koe ni nā kurea mai au i ai, i he ngahi hingoa koe ni, he ngahi tau lahi, tau ine tolu i kurea mai aku. I tānoa mooni koe. Koe tānoa koe, koe tānoa mooni. Mou tolu koe patoa o ku mou tinai e tala noa koe ni. Ka koe pēsi e nia ai international. Koe video e nia ai global. Mu whanau mato ke video a global. Madui, koe ongo patoa, o ku patoa international, ai ni na ulau mea e pousi koe. Kau tuku ia doa e foi video, ai toi whakamooni mai mo e tamai ai he international, ki he mea koe o ku tau mamahi. Sai, taha i rewa ka mou whanongi ai. Koe anga whawe, nau tua ka whae mea koe ni, ko me whae whiri, koe whapatala paseti, e whae e mai naka tuke whakapasi, Orewa, tuke maki whamapopo ke tau polokalama he pōni. Ko tau whaosia kia. Whakamatala ia, koe toi tangi, nai whae e sias pohiwa mane komiti, koe ki mea lau noa ia, Whanong. mo whatu tamaki e whonua. Koe whieha mo isio kita. Bea koe futai maheni. Koe anga whawe, nau tua ka whae mea koe ni, ko me whae whiri, koe whapatala paseti, e whae e mai naka tuke whakapasi, koe ne mō meni ti pē, hono tisau me whare area. Tau pē, whae whae nge, ko hoko mea koe ni. E kia paseti. Koe global en, E whanau koe global en. Mo whanau koe global en. E whewhea no whakarere te tau te pōpulange. Koe utalate koe mene hoko heni. Ka koe mea maari e pe ia tonga. Mo tui maka teo te he ikai, pa ikai tari toi tangi koe ni. Whakawofa toi tangi ia. Ka utaimi hala. Ka uhinga hala hano whai. Where taimi ne toni ke whichas ke hume ki tua whai mea koe ni. Ka me hume koe mo asin te whakapuripuri a au. Mo kau popo o uia. Pai nanto whakatoa mea koe ni. Umuno e kakai. Iho interim poto au koe ne whotu. Koe uhinga ia koe. Ne kai ke popo e wawau mo haapai. Mo ewa mo niwa koe. He unau ilo e na toi mea uhoko. Iai. Whakoki whiere a whakaspai ni e programa poni ni ke family patoa. Kua si ave e tau a kristu tone. Pa mono whotu. Oi port of directors. E toko tolu wha. Ki e ministro leba po stari tongi se mono common shiro. Koe toi pene ke o mai kau kei tape e pare mea e winga lau noa. Common share. Une ilo e lavea. Lavea he ha. Aho e tau me mea koe ni. E tau tuton whakalau e tau whai ue whakalau a ke raisen koe ni. Lavea he wahane here. Kau sai peia. Umi whai hopo. Pa te mosio ke mea koe hoko. Te tau wini hopo Wai koe be ni. puluvave. Ka koe ko ki whai whakamama koe ne pone o pe e mahinu atke ki moutolu.
O wikai o sai pe ko fai sa su me aka pa una fai no tai to tonu per fai la umani to tonu mo io to tonu ka o ta kala ka kai o ge hikini ma ko ne fai ni fare area e ve ko ni ko mo hikini ma ke ta o fi ilo e me ni te ke avia ta patu ai ko hai ta tolu ko feta la fa papa ke hau sai ko to for e ta matui lai uhinga e ke ngau na fai he patoa global movement ni le ke uhinga ka ngau na fai e ko siasi pe ko team pe ko international pe ko lope i kai o ka fio e ta matui e ngau fai e tirila e pe mo patoa global movement ki tonga te usipi e awe o fa ke masiva te usipi e economic a tonga te usipi e awe koi ko lu ka fa te mo ka holoki pe mo e ta pate ko ko fa malo ki motore e fini mo me ka polokalama o be na ko le ta polokalama ki motore e fini ko fa polo ki motore ka pa ko ulea ko to ki tua pe ngari fe paki mo fakahoko mo tu fa politikikale kana ko ala ya pito ki tunga ko ni wa a tonga ni me family patoa e ngau asia os pohiwa ko ina ta fa baba ya pito le tamai ka ko ha ya ma fa ata ya ele ta okay mo ene tai mahino ke mapo no atapai ko fe ia e ta ma konga kon wosi ko fe ta ma kon wosi ka me to ai me fo e tai mini ke ange ko pasi o sai ange e to walu go e o pai no be ko via maten mo misika we ko vie ka wa ke ko via se me so ka hawia mo gosta mo rosarine we koe ko mo servicio a mo mega ko ria tra el motor ta forma popo que me ko mau xiaos mo ka po to me que mo fa no mai e wa ver la tai vi ko ki tai friend we ni que mo lo fa me ai pa ko ba bo ta que di ka fa ka ori pa ko ria lai ka ko le rei porque fa no mai le que me ko ta la tu e na kusi ka ko aso ala tai tangi we sai be sai que mai me ko que tungi ai ko patoa global movement mai masiva ko konga ia o patoa mamani o fakate mokalati ko ia ia u visio ne ko ia o fakake kakai ko ia o loto que tariu e kakai e kalauri na atua que tu puni ma ko me fata to koni ave ia que kakai pero ia ne to fora tu io no o to le fa to firi como to de mo vai tu ni que fetong que to ta vitu ko ni kama kakai le mo kai fo sai te na ma fa a pulea ka uleri ma ta tolo ko fata ki motole e fini ta polokalama ka lave ta polokalama e fini ko tuibe te polokalama be to naki e ka sai ka kita no me ngoni ka ba te mo fatonga ki me ngoni na hanga e fe a o be mai ulaki ko fem fambe ke tau ki ke tau talanoa i he ai hau koe ai ngahi mea koe hau e whaha ia e taha o whakamo oni mai ki he mea koe a tau tolo. Talanoa e whaha i international o nauhanga whakamo oni i koe mea mo oni na tau rea ki ai. To e hau e ni mo global movement o to e whakamatala mai ia mea na tau os whakamatala ia e tau tolo ia. Time frame tau whamatala mai ko mea ko maria ki ko taimi ko na tau fuhu toko taha alo enia ku tau toa tau to ki loto ki nau tolu o nau fuhu e nau tolu i loto he ai mo oni ko na tau fuhu toko taha tu be tau tolu so ke maria ko mea ko maria aki na be foki he global be global o wikai ko to flofolaia ko hi ko mea ko alwa sia osmo mea o wikai ko to flofolaia ko hato ko pureanga ko to flofolaia ko teke ia hene afio a global movement patoa global movement ko patoa ulunganga fakarieria tahai a global ko patoa kape lahi tahai
ai klopolo. O ku afio hifo e o tua. Kaimi koe na nau mawahe ai me he klopolo ke internationalo. Ko internationalo ko kakai rere ia na mawahe me he patoa si yang e nau kape ai international. Ko patoa klopolo ko nau tolu na nau kape lahita. Na mumadu e ke iloto bea saloni. Ke iloto bea saloni he nau ke itaha mo tiri la. Na osi koe pasi lao koe apau te nau hanga he mea. Osi koe lao, pasi koe lao koe ke social media, Ke ngā hia koe social media. Pea hoko rewa mea koe ni. Hu mai rewa saloni, ke global movement ni pe. O talamai fui mea koe ni. Koa wende u kape atu. Pea kape ke atu po wono. Pea kape ke apilorevu. Kape ke atu po wono. Kape ke apilorevu. Mumanduia. Global movement. Koe ni u talamai e fe ao ia, he ahoni. Koe, o kui kai koe tau wholofola e tu ia, ku kau ia mo international. Koe tau wholofola e tu ia, koe ne pou ana ke global movement. Ai, whahai o e patoa, koe whahai furi ki wanu taha ia, mo palaku taha, mo kape whakarieria taha. I ngahi patoa. Te utalatu e moni, koe patoa palaku taha e kolopolo. Whakaulunganga, whakanga i manu, tau ai perea mahi no, te tau toi ufi e tau tolu. Kua mai e nea tala mai, koe teke e nea e nea fio, kie klopolo, fo iloia. Mahino ka koe e luse whaa koe fo iloia. Koe to whakafoka te luse whaa ka koe. Kautalatu ai ki whakapuripuri koe. Katoa e kau malanga koe ai ngahi pāti whakapolitikare he Facebooka nau pehe. Kowe pureanga, sai e. Sai e, kowe pureanga. Sai e pureanga. Kowe e, sai pureanga. Loi tau tolu. Ka pau te mou whakatoka ngai ai tō wholofola ai ne awhio. Tō wholofola ai ne awhio pala rea ke pureanga he tainimi, rea ke ngai pureanga ku osi. Koe tō wholofola ia ai tamai ke ne whanau. Ka tau pe pureanga koe ni mo e pureanga koe nei toko osi, he whiri mai he kakai. Kai toi kehe ia mo e tū. Koe tau ilo pe tau tolo e hala e pureanga pe ko hapuate ku tau rea toi pe tau toke pureanga he taimuia. Ai pureanga koe ni. Na kai ke tau pepe e tau toke tau rea ke pureanga koe ni. Ka tau tā laiki mo e patoa, he ku tau ilo e ne whatu tāmaki. Tau popo ke pureanga koe ni, ngau e kurerei, ngau e kuhalau tau rea tau toke pureanga koe ni. Nā tau rea ki mua, pare mia tu wanga lavu. Whakao ngongo koe ko kau seniare, ko kau minista. Tu koe, o te ke nofo koe ke whare i koe lavu. Tu wanga lavu. Lavu tu wanga sita ke minista. Koe mea na tau rea tau tolu ki ai. Koe na tula ia, o e tō wholofola koe ni. Tō wholofola, o ta tau pe ki he patoa mo e peki. O ta tau pe ke wharearea mo e pureanga. Koe to iaha, wheitu ia e alaini, e nau toka teri ne, mo e mea ku nau mamahi i, mo e tō wholofola e ne awhio, ka koe tau ngāu e ku whae tū. Ko mou whanongo ha pāti, unau teke mea, tau whakaosi ke he otua motonga, tau kamata, nai kamata e tō wholofola mo e otua whakaosi a ke otua motonga kou tofia. Koe tau ngāu e ku whae. Tau whakawheta i he otua, tau whakamalo ma pe ke otua e polokalama ku tau kamata, pa tau whakaosi mo e otua. Koe tau ngāu e ku whae. Pea koe koe whai whakangari, koe tau whai aki me tau takere ho tau loto. Maari e koe tau lava whakamoni i mai e nau tolu e tau mooni koe tau tolu. Hei patoa, o kau mai patoa ia mo tau tolu. Nai whai ke tari wholofola i he ahoni. Nai whai ke tari wholofola i he whalaite. Ai alu koe i pare mia pia moe. Koutu ipe e loa e tari wholofola hano lau. Kau talanoa atu peau he tuunga na ia e tari wholofola. Pana e ki konga na e whehu ia
pe patoa. Ko uhi ko foi whakarea u pe he ai, ko ke tofa hahala fo o, ke tofolofola koe nai hoko. Tofa hahala fo o. Pea whehu i he taha kau patoa ko hai uhinga foi whakarea ko he tari folofola. Ko e tofa ene hala fo o. Ai whakore mai he tu i, ke tuku ai whiri whakaware ware. Ko e hala motu aia. Ko tofa ene hala fo o. O atu e whaha whakapati. He gulongoa ai whanua. O ku matalahi e tofa e hala fo o. Ho mou whakarea koe e whareare au whai. Ko e tofa ene hala fo o. Tuku e hala motu a koe ni koe ngahi mea na rea ene a fio. Tuku a e palo mesi. Pea o se palo mesi pa whai e mea ke he. Ko e hala motu a ia. Ko e tau ke he tau. Ko e palo mesi pe mea ta tau. O se kau ke whaha ngau e ia. Mea ke he ia he ngau kou whai. Ko e tofa e hala fo o. Ko e huingai whakarea ko e tari folofola. Tuku a ai palo mesi e mea ke he kai whai e mea ke he. Kai palo mesi. Pea whai e mea ku whai. Ko e ngahi hala fo o ia. Ri ake mea motu a. Tau whai e mea fo o. Tō wholofola ene a whio ko koe tu ma upeke tō wholofola ene a whio ke he tōu whiri wharearea na e whai he wāwhita whitu. Ai pure anga na e kau whafofonga na e whiri mai he osa no vete ke pure anga. Koe whiri ia o ku na e pure anga a grispo hiwa pea pure anga ai. Koe whiri whapoto poto o na to e whiri mai haka kai pehegi wharearea. O hange koe kakai na nau mātea ki e tau e whai totonu ki mua pa koe mo kakai loto ai. Tau e whai totonu he mua ngutu, ka e o mai o ala ke kau e fohe, ke he mea ia kok whai, me he mea koe na e hoko. Sai. Tuku ke tau whanongo, roto pe ke tau ki whanongo ki he foi polokalama koe asia osi na e makatuunga koe ai e mea. Ai laka, Ko he ko whaam ke tau whanongo ki he foi polokalama koe asia osi. Pea osi ko ia, te tau whoki rewa analaiso e polokalama koe ni. Pea mo ene laka e ahon. Ko hi he koe foi uki koe ni, o kuia ne lave ko foi uke ne tona ki na winga ku ma pulu vabe he po tona ki a mautolo mo whanongo be o ko kore ke hufanga he ngahi tala whaka apo kakato e whanua ka tāge motu ani ke whaka watu e whanongo ngoni ke kakai te tonu foi uke na whai tona ki pehe ke kau mā te akli o ko tō pe o nau mahu inga ia i hala whanonga fo politikikale o tau fōa ki ka hau. Mā tuunga i kai whawhia Maria e whakawhotunga e pure anga mo e wharearea o tonga ki a tari whakapoto moha ngā u e whakawawe whiunga ki tō wholofola ki tāu mo whakawhia Maria ki ne awhio ka koe hau e whanua. O mau ngoi au pito koe kakai to tontu hau e whanua ai mola loa ai ngeia o ene awhio i hā mai a nau e tae tokai mo tae mahu inga ia mei he pure anga. I hono whakahoko mai e hau e whanua a ene tae whia Maria. O tau mo ua ki ene awhio mo e whare o tupou he na tau kore hono mawhai ke tau kau atu hono whiria paremia mo e kau minista. Pena e whak mai e he la a ko unga whanua i he lau Maria ke kei molu malo hono ngeia mo hono whare. I he ikai whawhia Maria e whakahoko whatongia e pure anga mo e wharea rea o maho inga ke tau whakaha ki ene awhio o kune mau ai pou kakato ai kakai to tong tu hau e whanua. Ko e fuafua taimi eni i historia o e whanuani ke tō wholofola whakapatonu mai a ene awhio a ene tae whia Maria ki whakahoko whatongia e pure anga. Na atau amnaki e mahu inga ia e pure anga o whakahoko whakawawe ha ngā ue
ke ngahi tō nou ne whola mai ki ai a ene awhio. I hei kai fakahoko e pure anga ha whakawhotunga ke ata mai o kei mahu inga ai ngeia o ene awhio, nā tau amanaki ai e fakahoko e kau no pere, ha whare i whakapotopoto ke pare mia, ke whakawhisi, tai whakakou nai, he koe pure anga o e ahoni, koe whiri e kau no pere, ka koe kau awhiwala o ene awhio. Koe uhi koe i kai whakahoko e heongo sino lalahi ko e ni, ha whakawhotunga ke tau mo e hou ai hau, tuku keheange ai i kai whakawhia maari e nau whakahoko whatongia, ko ongo ki he kakai to tong tuku hau e whanuani, ai tō whola a ene awhio, ke whakapoto e nau whiri. Ko mautari ko au, mo loto hanga maari e, whataha mo e kakai to tong tuku hau e whanua, o tuku pā mo pou ke ene awhio, ke mātu aki whakapoto e mau whiri. I ene pehe o maui ke lao maalunga taha o e whanua, ka koe konistu toni o tonga, pehe ki e ofa whanua a ene awhio. Whatatau ke mawhai o whaki ke ene awhio e kupu tolu alu mo kupu fitu o e konistu toni, ke whina ngalo lelei, ka e ui rewa ha whiri fo ou o e kau whakafofonga o e whare area, i he wawe taha. He o more ai whalala a hono kakai, me pure anga lo tonga, mo e whare area o tonga. O wikai hatoi whalala e kakai tong tuku hau. E toi kehe ai ola i whakahoko whatongia ai pure anga ta taupe. Ko taupo taha ai magatu unga ai tangi ai kakai. He o wikai ke mautui ke tuku noai ai tae tokanga ai pure anga mo e kau no pere i hono whakasisi ia ai ngeia o e hau. Ka koe tui o e otu tonga. Te ria ai ka hau. Ke tolonga mo tūlo ai pure a haa mohe ofo, mohono whare, pia ke kei whakaapa-apai o tae ngata e hono kakai, ke kei ngingila mo ngeia ia ai hau o tonga o tuputupua, o go ui ai ke kakai to tong tuku hau ai whanua. Ke mou kau whataha mai, ke whakahoko e tau tohi tangi ke ene awhio, i he taimi ua, ho atae whiawhi, mō nite ko hono ua wha o me wawhi wataha. O ku maho inga ke tuku hifo ha mō ua, ka mou kau mai koe uhi, koe le rei whakalu ku fua, mo e ka hau, o tau whakaheke ki ai, e tau whanau, mo tau hako. O tau mo ua ki at ki nau tolu i he kōhiri, ka koe whonga pē taha e malawai ke totongi ake ha tau mo ua koe ia, koe tau ngā wei, ke mo ua mai ai kaha u ke te tau tolo. I he lota whakapa mo oni, siasi o wailahi pōhiwa. E ho eiki me ka aiga. Koe whakaloloma, ka koha whakaloloma. Mu whanongo mai ki he talaputu na e toki osi. Koe mea kou whakaloloma i u tala noa ki he hanga he kau no pere, pea mo e pure anga o whakasi e ngeia o ene awhio. Sai, laka he ahoni, whiunga mo e toko wahaa, e lau whika kwa ti makutu. Mahalo na nau toko tolu fiha ke toko whaafiha. Ai whakafuofua ke toko lahi koe na e laka. Ka na mou whanongo ki he foi pōpō aki, foi ui. Ko e ui ki he kakai o e whanua ke tau raka. Tuku ha mou mo ua, mo mai tau raka. Na e osi koe nau pulu wawe atu he pōtō na ki pau whakamaala ala atu i he pōtō na ki. Kua lahi e kau patoa, kua nau mā he asi ke ilo he kakai koe kau patoa ki nau tōru. Ko e ui eni ne whai ki tonga eki, kātoa. Uluaki, sas pohiwa, ko haa mai ai pē, ho o tō he whiri whare area, ko lauen ho tohi putu, ho whiri whare area ki he wawhe wataha. Ake uhinga koe ni.
Ku ke ilo ka pauna e pou hova henga ki a koe. E fonu e loto hala mei. Hala tau faa hau o au mai ki office palasi. I he laka e ka inga kolomotua. Ai fuu kakai o kolomotua te nau fonu he hala. Indicate he ahoni. Ai tokolahi he kakai na e watu o laka. Pena e au o toko ni mai. Ha toko hakau kolomotua he laka koena. Ko hono kolosi kula i ai pe koe e kolomotua. O nau mawahe me he kolopusi o te whoke o kolo eki. Ko e fuu kolosi kula ena ko ate kolomotua whokotu hotua. Osi ho fo i laka e ua koe ni koe ki lope na toko ni mai kau kolomotua. Ko e uhi he koe uki koe ni e sa spohiwa o koe ko hao ki i uki. Ko e uki na mou palani ke huu mai o kaila ke uki katoa e kakai o e fonua. Ko e kakai e na fonua na e o mai he ahoni ko e toko whango fulutupu. Ko e toko lahi e kaulaka o kutala i ho mamafa kuo fua koe sa spohiwa. Kuo fua koe he kakai tonga. Pea koho mama wha ku whiunga pe, pea moe toko whātoro. Whango whawhi. Ko fua ko he kakai. Wa ilo e toko whangea koe na whakamone e tohi. Ilo ka whangea koe na whakamone e tohi. Ko e tau tupe ha motu ai a hoi nauloto whare. O hiki hingoa e kakai pia whakamone kehe ai pe ai. Mea nau whai ngofua. Toko whangea u koe ia. Koe kau whakamonia koe ke tau whalala tau tolu ki ai. Koe kau laka. Koe physical evidence ia. O lava forge ai ka whakamonia koe he pepa. Koe physical evidence ai toko lahi koe. Ko kata he ki rea whakamalo koe a hai koe ne motua koe na siare fi haki. Ko kata he ki rea whakamalo e motua koe ia. Ne ongo i koe ngari vare koe nau toko si. Pia nai kau ia ne rea whakamalo. Lahe kakai unau whetu take mai koe ne whareani. Lahe kakai unau whetu take mai. Nau moua pe kaku nau mai e nau pou. Koe mai a koe he toko si pe he hono fua he e kakai a sia spo hiwa e toko lahi. Ke ilo ka pau nai hake hala e asia e mawhai hore o. Pea oku ikai ko koe be ku fua he kakai. Ko ho mahu inga ena, mo piveni, mo saia piukala, mo vosa, pea mo tuiwata. Kakai la lahi koe na mo alu, ko no fua tau na mo tolu he kakai e toko lahi koe na e watu koe ke laka. Koe kakai be unau toka i mo tolu e ki kakai koe na e watu ke laka ke whamoni. Mahino mai ai mama whako talatu ka mo tolu. Ange koe ni he nabana mo sio he algo ki nusila. Fatata ke pi algo ki nusila. Ata he tua pule lulu uki hake ke mau malanga he saapate pawato mau malanga. Koe tu koe malanga koe au toko lahi ange ho mo kaulaka sa spohiva. Toko lahi ange ho mo kaulaka. Ka koe mafi koe tangata ku pihin. Ko piven, ka pau koe tangata mahu inga piven, o koe e kakai o piven. Ka pau na koe tangata mahu inga tu iwata, tā tu iwata kono kakai, ke nau hau e mafi o piveni, hau e mafi o tu iwata, ko saya piukala. Ka pau na koe tangata mahu inga koe mono kau ngā tangata mono family, e o mai e family ke laka. Vosa taka. E o mai e ka inga ko vosa taka e kau whareloa ke laka. E hake feitu koe laka, ko hui koe mamafa e mahu inga e tangata. Ko mo mahu inga ena kau tangata. Ko mahu inga ena sio ko mahu inga ena siaos. Kaki haka kau kolomotua ai laka, os mahi no to ai kolomotua. Sio ko mahu inga ena piveni. Koe ke pe mahatahe koe hako. Sabi ukala ko mahu inga ena.
Koe pe matahe koe hako. Koe physical evidence. Ai kakai ko unau apiet. I he laka he ahoni. Koe foi physical evidence ene taha. Koe whakamooni ene taha. Ko si fua mo tolu he kakai e whanua. Pea ko mou maa mo tolu. O si fua mo tolu he kakai e whanua pa ko mou maa. So koe kakai benda mahu inga ia mo tolu. Ai asiata. Koe kakai e o ato mui a asiata. Koe mui ato asiata he kautaki. Moe mafi. Moe no ka pati o lati ki tonga. O uki ha mau ki whakata haige mau whaha mau lotu mau whakawheta. E whono e lotu e kote o latu i tonga. O hiu mahu inga ia tonga e lotu. Mo mau teke langi e tui. Whahata o lotu hufia. Whonua. Me egi whai. Mo mea kou whai. Koe taki pe ai anga tuu. Tukue whaka uhinga ia koe toton whakakoni stu tone. Kau tagata i pega mo tole ahoni patoa. Koe tō wholofola e ne awhio, koe tō wholofola e tamai, ki e ne whanau. Ai tui ki hono kakai. Pea koe ki kau ia ka hawhahai. O kurea pe he mea kuhala, me ngahi mo oni i mea. Koe ki kau ia ki hawhahai. E whaka mo oni koe hau pe ia o tutonga. O ofata tau pe ia ki he taha kotoa pe. Laka i he ahoni. Nā ku oho vāre au pito. E ko whapapau atu. Koe mahu inga pena pi veni mo saia piukala mo vosa mo tui wata mo siao si. Ai toko lahe kakaina e watu e ahoni. Ko nau mahu inga pe ia. Koe ni koe kolou polo, nau kou against. Koe international nau kou against. Ka nau whakamo oni na tole mea koe nā kure aki. O ku tala e tangata hono aho mate. Lo e tangata ko o ku tae fie tukulolo mo mea. Kono putu ki whiala taha iki ai. Tangata ko na aonga ke kolo mo e whonua mo i siasi. O ku ha. Whono e kakai ai. Kai toi ke mo ki laka he ahoni. Ko e laka ma o lalo taha ai. O fakahoko. E tuunga whakapolitikare. Moele mea na hanga agirisi o whiria e kau takilotu. Takilotu e siriana, takilotu katolika e aho koe. Ilo hinga na whiria e. Ko hiki o mai e ho nau kai ngā lotu ke toko lahe laka. Oi, we koe taimi ko ku pae ngai fui hanga tamaki. Ilo ko tamu nau kape koe loto mo kai lai loto. Koe nau mamahi ko no whakatetenga ngai fui hanga tamaki. Pea kuofe pāpaki. Koe mea ko nau kaila. Oi, we alu mo e kape mo mea koe. Truth hurts. Patoa. Truth hurts. Kau muimu e sausi. Hoku langa pea mama. Ai talato e moni. He te mo fiu mo dolo no whenga i au ke uholo mui. Koe langa atu. Koe pahu nga whenga tāmaki. Koe mea umourea koe ve na namu fo ke pā nga tāmaki. Te mua pā nga fui mea wholalahi. Nga fui a ke fua. Pea kutua i moi. Koe ne pā koe paska patoki luo e fufui e rito. Hoi we whakangarea mon ko mou tolo mou itang. Pous, mo whanongo e kifo i pousi koe ni. Ko kifo i pousi ni a virisoni tau e langi. Whanongo e fo i pousi ni. Ko tu i wata mo piveni o ku mana wahea e hou eki. Mana wahea hou eki a naua ka na hou ki whare area. Whanongo e fo i whamatala koe ne a virisoni tau e langi. Ko pive ni mo tu wata kuirifia ai hou e kia i ka nahu ki whare area. Ko hai o ngo ki i pusi ko moua ke irifia atu ha hou e ki po ko hataha ka moua. Huta pusi ai u.
Kono whapalangia ko hai ngu ki pusi ko moua. Huta pusi a iu ke irifia atua hataha ka moua. Sai. Hanga e sas pohiva tala mai. Hanga he hou eki to kua ko pure anga ko ni ko pure anga hou eki. Ikai ko pure anga ni o e fonua. Fili he fare area o tonga. Ka koe mimio, ko hi koe kvote a hou eki ki ai. Ka koe kakai whakafofonga peni oi ha. Koe kakai eni o minister pare mia koe tua. Kau minister koe kau tua. I toko ua pe ai o. Ka musio e whai mea maari e koe. Hanga he enau tolo tala. Hanga he hou eiki mo e pure anga whakasi isi e ngei a tui. Ka musia whi mea maari e koe ni. Talau se lolo a tupe a pive nia koe o ave. Ave tohitangi. Koe mea ia kui koe whakasi isi eiki. Mea kui koe tae tokai. Mea koe na lau kia i koe fo i pousi koe me he mao e mahe kakawa. Tae ufi, tae tokai, tae nana. Mosio hangi ai. Talamai e siasi pohiva aku whakasi isi i eiki. Mo whakasi isi e ngeia e tu i he ngāue a kau hou eiki. O te kai ke sia koe ha hou eiki. O ku te unga whakapalangi mai o alu. O mea ke ne awhioge na tau whorofora. Kai ke whakasi isi i eiki mo whakasi isi i ngeia a sias pohiva ia pia mo piven piukala o ku fo i tase lolo atu pia piukala ia mo tae wala o ai be mohono fo i sote mohono vesi. Hala hatu penu. Pe tangkari pe tau te unga talau se peka nono o pia ki wala. Hala data. Koe mea ko hinga tu ki ai sias pohiva. Koe mea ko hipokriti. Ko hihe na ke tala e pōpoaki ke kakai ke nau haim tui maki walarerei pe hau rewa hok foi master brain au ia o hau pe ia o te unga whakatonga, te unga whakapalangi mai pe. Ko hai rewa kune whakasisi e ngeia e tui. Ko mou tolu kau hipokriti. Ai siare fi haki. Ai tuku mohe teita takitaki. Ai vosa taka. Whai e are ai e tau patseti o mai moutolu o whai ho mou mau taimi mo whakasisi i ngei atui. Mo whakasisi i ngei atui na mou whane nai. O kou whakamea pango ia lahi. Whakamea pango ia lahi au pito. E he tuunga kua mo wau ki ai e sias pohiva. Ho mo wo o rikuesi ke veteke e whare area, ka e toi whiri fo ou lolotonga ko ia. Ke mo ilo mai fu whakamore e toi whai. Ke toi lahi, whakalahi ke patseti ko amanaki ke tāpuni. Ko e tohitangi ko mo whai. Ko fui tohitangi ko ia koe. E whakamore ai paanga e pure anga. Te mo wala e ai kau whare area ke kapanga ko. Ko mo to e ngawe ko nok whai. O to e mohono paanga hano process. Ko e mea koe kou toka ngātu ki ai. Si kou fia pe si o ke kau kape. Ka whamore more atu kai ke utari o mo kape. Tuku at peho mo te pire kai. Ke ai aka hamu ki i ota. Pe ai pe hamu ki a kare aka o mo kape ko na o mai ke mo kai bea mo ki family ko ke mautari. Ke ko hi e feu ia mau bea o mo tamai mo fae mo ako naki. Pa mo sio anga patoa pe ko ulunganga. Hange ko me ako alua siao sia he o tala. O kune hanga whakasi isi e ngeia e tu i. Ka ko homo to onga koe na ku whai koe na i loto. Koe whakasi isi ia e ngeia o e tu i. Ka pau ku mo kape noa ia pe ku sio atu pe ho tu o fefine mo o tamai mo o whae.
E mahino mai te ke kape pehe pe koe ke hene awhio. Koe mena whai ngofua e ka mutolu ke kape ke hene awhio. Ka mou whaasi atu tokua koe kau whaka ngeia. Tu. Koe aisa spohiwa. You are fired. You are fired. Ku whamaloa ke pure anga. Koe tari folofola, koe whatongia. Kai ke utoe laua tai tari folofola. Pa kou tangane i au he tari folofola na e whai. Tangane i au he tari folofola koe na e whai. Kou hi ke whakamo oni. Oku ha? Oku kei ngā ue pe a sistemi. Oku tau ngā ue ai he tainimi. Ha hono tō folofola, alu hono tari folofola. Ka wikai koe whaunga koe neu whae sa spohiwa. Hopo mai ki tua tohitangi. More e pa angai pure anga hono toi to tongi area e tohitangi loto. Ta kono atu ngai. Kono atu ngai. Mu whanonge whai mea koe. O nau tōlu he kau tama koe na ai tohitangi. O na tō ke whare tui. Kai ri ki tua he whare area ia ki tohitangi koe na hufkau e whare area. Mu whanonge ki whakaosi osi koe a whe ao koe ane nai. Whakaosi koe a whe ao koe ane nai. E ne kore mai ke mo, come home, mo mai ke tau whakatata, ke tau whe ao. Mark my word ke whakaosi ake tau usu e ahon. Mark my word. When Jesus say movete, no one can say whakataha. When Jesus say movete, out. Mea beko wongo ilahe aho ni, ko e ongo taki lotu na e o mai. Pea moe tohi tangi. Ongo taki lotu na e o mai moe tohi tangi. Na e konga e lotu ai, Palestine maalo lona ne pe e o tua. Ka bau ku hala e mea ku mau o mai ai. E whai mai me he awhiona hano whakatondon. Mea bena fia e lotu na e whai he tana i Palestine maalolo. Me whai be mea goena nau whai, me pou be ke mea pou ki ai. Ka kune to e tere kaki be ke otua, to e te kaki be ke otua. Ka ku hala e mea ku nau whai. Whai ma hano whakatondon. O whalahi atu ka motoro. Ngau whake kaua e o tua e ahoni, tau ngahi talanoa au whai. Whai ai beho no whakalakalaka. E tau ngahi ngāwe. Ko tui ko tau whiunga e ahoni. He ku kei toe be ngahi mea tau toksio au he tau polokalama whalau maari e. Lewe e malanga kau tatau atu.
Io koe pulu wawe ene o ki whai pareka. O tō mawhi o mau whawhetai atu koe uhi koe au sia mai e tō mui e mau ngā ue ko eni. Ko mau ngā whatongia, ke mau whawhetai ai koloa mama, poto, ilo, hiwi, rea, ko ke whakakoloa a ka ho tamai o eiki ka ko o se wāniti. E koe uhi pe, ko e lelei ai ai tonga, mo whakatau mua ai e mau ngā ue whakatai mi, ke ai hanola whakaitaniti. Whawhetai atu kotua koe uhi koe toko nia e halafononga e aha koe ni. Whawhetai atu koe uhi koe kau whanongo, ko mau kau whakata. E houa koe ni, e whanongoa, ai mau tala noa, ke ngāhi mea, e whai ai ano pātolo aki. Ai le lei whakaotua, ma e whanua, ma hufekina, ai si kau whaingata ea whakasino, Palestini, tu a sene mo ki nau tolu ko to be si sione tataftu yaki pe heke te nau tolu ko to be u fa mua ke mau hu fa ke nau hingoa ko ko mau filau lau insenis nam kakala au o tua hifo mai hono lau mari e o si kau mo ki nau tolu e kau to ke ta kau nes ngai fai to ko hi ke fa mo ui ai honau sino mo nau lau mari e honau ma ua mo ui ko hi ko family mo fatongia o fonua amai e faita bo ki na mai ho ta mai o eiki ki o mi be haivi mo hamalo o hi ko ngahi fua fatongia ki frai no be aki mau tolu ho vai ola fanga mau tolu ho mamo ui fra wa tu ai lo tu ai vai pe ko kerese o mau eiko si su kalaisi o fai o tua ko ta mai feo e la mari ma oni no foi de mau tolu na iki ka fai bo ta gata amen. Ka malo atu, no fo ia mai tau polokalama, tau toki hoko atu a pongpongi, o tau mawhawhatongia, lewe malanga o te tau atu.